Son günlerde birçok kişinin muzdarip olduğu inatçı öksürük. Hangi ilacı alırsanız alın geçmiyor değil mi? Birçok farklı şifalı bitkiler deniyorsunuz, yine geçmiyor. Öksürük bazen oluyor ki insanı boğucu hale getiriyor. Peki bu inatçı öksürük neyin nesi ve nasıl geçer? Bu videomuzda bu soruların cevaplarını sizlere aktarmak istiyoruz. Öncelikle inatçı öksürüğün sebebi nedir? 3 haftada geçmeyen öksürüğün nedeni mutlaka araştırılmalı. Öksürüğün akut, subakut ve kronik olarak adlandırılan 3 evresi vardır. Basit bir üst solunum yolları enfeksiyonundan sonra ortaya çıkan öksürüğün 1-2 hafta içerisinde geçmesi gerekir. Bu evre akut evredir. 3 haftadan daha uzun sürüyorsa mutlaka altında yatan bir neden vardır ve araştırılmalı. Peki geçmeyen öksürüğün nedenleri nelerdir? Öncelikle enfeksiyonlar. Viral veya bakteriyel solunum yolu enfeksiyonları geçmeyen öksürüğün en yaygın nedenidir. Bu enfeksiyonlar soğuk algınlığı, grip, zatürre, bronşit ve tüberküloz gibi hastalıklara neden olabilir. Bir başka sebebi alerjiler. Alerjiler geçmeyen öksürüğün başka bir yaygın nedeni. Alerjik öksürük, polen, toz aktarları, evcil hayvan tüyleri veya diğer alerjilerle temastan kaynaklanır. Bir başka nedeni reflü hastalığı. Gastroözofagel reflü hastalığı, mide asidinin yemek borusuna geri kaçmasına neden olan bir durumdur. Geçmeyen öksürüğün bir başka yaygın nedeni işte budur. Öksürüğün bir başka nedeni astım. Astım, hava yollarının iltihaplanması ve daralmasına neden olan bir kronik akciğer hastalığıdır. Astım, geçmeyen öksürüğün bir diğer yaygın nedenidir. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı yani KOAH. KOAH, hava yollarının daralmasına ve tahriş olmasına neden olan bir kronik akciğer hastalığıdır. KOAH, geçmeyen öksürüğün bir diğer yaygın nedenidir. Ve diğer hastalıklar. Geçmeyen öksürük, diğer bazı hastalıklara da bağlı olabilir. Bu hastalıklar arasında kalp yetmezliği, akciğer kanseri, tüberküloz, romatoid artrit, sarkoidoz ve silikozis gibi hastalıklar yol açabilir. Peki çocuklarda öksürük neden olur sorusunun şimdi cevabına bakalım. Hem çocuklarda hem de yetişkinlerde öksürük çeşitli sebeplere bağlı olarak ortaya çıkabilir. Çocuklar yetişkinlerle kıyaslandığında çevredeki yabancı patojenlere karşı daha hassas olabilir. Bu durum özellikle okula giden çocuklarda daha sık bakteriyel veya viral enfeksiyonlara yakalanma riskini artırabilir. Bu nedenle çocuklarda öksürük nedenlerinin başında alerjik hastalıklardan sonra grip ve soğuk algınlığı gibi viral kaynaklı enfeksiyon hastalıkları gelir. Grip gibi solunum yolu hastalığına genellikle boğaz ağrısı, burun tıkanıklığı, akıntısı, sonrasında ise şiddetli ve kuru öksürük eşlik eder. Normal şartlarda uygun ilaç tedavileri öksürüğün en fazla 2 hafta içinde iyileşmesi beklenir. Uzun süren ve şiddetlenen öksürük, çocukta bir göğüs enfeksiyonunun varlığının işareti olabilir. Bu durumda vakit kaybetmeden bir göğüs hastalıkları uzmanından yardım alınması önemli. Ve şimdi merak ettiğiniz sorunun cevabına geçelim. İnatçı öksürüğe ne iyi gelir? Öncelikle sıvı tüketimi. Yeterince su tüketmek, öksürüğü veya soğuk algınlığı olanlar için hayati önem taşır. Araştırma, oda sıcaklığında sıvı içmenin öksürüğü, burun akıntısını ve hapşırmayı azaltabileceğini göstermiştir. Bir diğer yöntem kozalak macunu. Sağlık sorunları için ilaç kullanmak istemeyip doğal yolları tercih eden kişiler özellikle alternatif tıbbı merak ediyor. Peki kozalak macununun faydaları nelerdir? Kozalak macununun içeriğinde pinenler yer almaktadır. Bu pinenler kalp sağlığı için faydalıdır. Bu yüzden kozalak macununun tıkanmış kalp damarlarına iyi geldiği bilinmektedir.
Kozalak macunu kan basıncını düzenler. Kan akışının hızlanmasına yardımcı olur. Sigara ve alkol gibi sağlığa zararlı ürünlerin vücutta yarattığı olumsuz etkileri azaltmaya yardımcı olur. Hücre içinde toplanan ve sağlığa olumsuz etkiler olan plakların ve atıkların temizlenmesinde yardımcı olur. Nefes darlığı ya da öksürük problemleri olan kişiler tarafından kullanıldığında fayda sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Düzenli bir şekilde tüketildiği takdirde sigara bırakmaya bile yardımcı olur. Enfeksiyon ve birçok hastalıkta korunma sağlayan kozalak macunu, akciğerlerden kalp sağlığına kadar farklı alanlarda iyileştirici bir özelliği bulunmaktadır. Kozalak macununun yapımı oldukça basittir. Çam kozalağı ağacında bulunan kozalaklardan elde edilen bu macunun hazırlanmasında ilk dikkat edilmesi gereken nokta kozalakların yıkanması. Bu yüzden kozalakların derin bir kap içerisine atılıp üzerini geçene kadar suya koymanız ve bekletmeniz gerekir. Bu işlemi bir gün boyunca yaptıktan sonra yıkanan kozalaklar suyla birlikte kaynatılmaya bırakılır. Hafif ateşte kaynamaya başlayan kozalaklar haşlandıktan sonra suyu süzülür ve başka bir tencerenin içerisine konulur. Biraz ateşte kavrulan kozalakların üzerine daha önceden kaynatılmış 5 ya da 6 bardak su eklenir ve 2 saat boyunca düşük derece ısıda kaynatılır. Ardından içerisine toz şeker eklemesi yapılır ve kıvamı yakalanıncaya kadar karıştırılmaya devam edilir. Hazır hale gelen kozalak macunu bir kavanoza alınarak günde 2 yemek kaşığını aşmayacak şekilde tüketilmesi önemli. Peki, geceleri öksürüğe ne iyi gelir sorusunun cevabına bakalım şimdi. Solunum yollarını nemlendirmek için nemlendirici, sıcak duş ya da buhar soluma, tuzlu suyla gargara, bal, sıcak çay ya da çorba, mentollü veya ballı boğaz pastilleri ve başı yüksekte tutarak uyumak gece ortaya çıkan öksürüğü durdurmaya yardımcı olur. Yatış pozisyonunda mukus boğazın arkasına birikerek öksürüğe yol açar. Başı yüksekte uyumak geniz akıntısı ve GERD kaynaklı öksürüğü durdurmaya yardımcı olacaktır. Evet, öksürüğe gelen bir başka yöntem taze veya kuru ayva yaprağı. Ayva mevsimi ve yaprakları yıllardan beri öksürük tedavisinde kullanılmaktadır. İçerisinde bileşenlerin boğaz yolu enfeksiyonlarında etkili ve boğazı yumuşatıcı etkisi bulunmaktadır. Bitkilerin çiçek ve yaprak kısımlarını demleyerek içebilirsiniz. Tedavi amacıyla içiyorsanız şeker ilave etmeyin. Kuru ayva yapraklarını 10-15 dakika, taze ayva yapraklarını ise 3-5 dakika demleyerek günde 2-3 fincan kadar içebilirsiniz. Evet, öksürüğe iyi gelen bir başka yöntem zencefil, bal ve karanfil. Karanfilin içerisindeki uçucu bileşenler ağız ve boğaz yolu iltihaplarında, bakteri ve virüslerin yol açtığı enfeksiyonlarda antiseptik ve ağrı hissini azaltıcı etkiye sahiptir. Zencefilin içerisindeki bazı bileşenlerin de iltihap giderici etkisi düşünüldüğünde 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı kadar toz zencefil ve 1 çay kaşığı kadar karanfille karıştırılarak kür halinde içebilirsiniz. Arzu ederseniz bu karışıma limon da ekleyebilirsiniz ve günde 1-2 tatlı kaşığı içebilirsiniz. Evet, son olarak sizlere zencefil, karabiber, bal, limon, tarçın karışımını aktaracağız. 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı toz zencefil, 1 çay kaşığı toz karabiber, 1 çay kaşığı toz tarçın ve yarım limonu karıştırarak gün içerisinde öğün aralarında mide boşken günde 2-3 tatlı kaşığı tüketerek öksürüğün tahriş edici etkisini azaltabilirsiniz. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.